Skautafélag Akureyri á sér langa og sigursæla sögu. Félagið var stofnað 1937 í þessu húsi hér að Hafnarstræti 67. Við spurðum Sigurð Svein Sigurðsson, formann og einnig leikmann Skautafélags Akureyri, hvað menn hafa eiginlega verið að bralla þessar 8 áratugi. Við hefum fyrst og fremst verið að einbeita okkur að skautaíþróttum. Frá upphafi hefur þetta verið listhlaup og íshokki og skautahlaup og síðan hinn síðari ár hefur krullan bæst við. Skautavöllin opnaði núna árið 2000. Hvað voru það að gera áður en skautavöllin opnaði? Hvar skautuðu, hvar voru þið? Já, við vorum með það hér á þessu sama stað. Skautavöllin er byggð yfir velfyrsta svellið okkar sem við reistum hér á þessu stað 1986. Þar áður voru við hérna aðeins utar í innbænum og þar áður hérna innar. Þannig að við erum svo sem verið á þessum slóðum hérna í innbænum og á tjörnunum og út á polli í gegnum tíðina. En við höfum verið með fasta hérna, stöðu hér síðan 86. You're just too marvelous for words, like glorious, glamorous, and that old standby amorous. It's all. Fyrstu ár skautafélags Akureyrar skautuðu iðkendur á pollinum svo kallað. Árið 2000 var skautahöllin á Akureyri vígð af Ólafi Ragnari Grímssyni, forseta Íslands. Skautahöllin stendur sem er undir miklum framkvæmdum og hart er unnið að því að koma höllin í stand fyrir komandi leiktímambil. En í hverju felast þessa framkvæmdir? Það er verið að skipta hérna plötu og fristilagnir í gólfplötunni hjá okkur. Það er þannig að þegar húsið var byggt árið 2000 þá var það byggt yfir gamla útisvæðið okkar. Það var þannig hannað að það var ekki gert ráð fyrir þessu langa tíma í frosti eins og við erum með þetta eftir við byggðum húsið. Þá var það svona mikil frostlifting í gólfinu og var farið að skemma hérna bæði húsið og platan sjálfa skemmast, þannig að það var orðið tímabært að skipta. Og það er verið að gera það núna, við erum alveg að breyta undirlaginu. Það er sem þetta að taka allt svelli í gegn. Já, við erum að taka svelli í gegn, gólfið og fristilagnar. En stúkan, er hún eitthvað breytt? Nei, það, annars er ekkert verið að breyta. Það, fólk verður almennt ekkert varð við þessa breytingu hjá okkur, en þetta er bara þess að tryggja áframhaldandi starfsemi í húsinu. SA vann Íslandsmeistaratitilinn í íshokki karla í febrúar síðastliðnum eftir æsispennandi úrslitaviðureign gegn Esjunni. Ekkert lið hefur hampað titlinum eftirsóta jafn oft og skautafélag Akureyrar. Hvað telur Sigurður vera lykilinn á bakvið þessari velgengni? Alltaf sé ekki bara hefðin sem er hérna. Það var þetta hérna í innbænum og við vorum með aðstæða til að skauta. Hér var tjörnin og hérna í árósunum og það einhvern veginn helst bara áhugin á staðnum og fólk. Við vorum heppi með fólk sem hélt þessu upp í gegnum tíðina. Hélt lífi í félaginu, alveg þar til við fengum þessa bættu aðstöðu hérna 86 og síðan við tátt höllin 2000. Þannig að það sé ekki bara þrautseigjan og áhugin sem hélt þessu gangandi. Sigurður Sveinn er titulega nýkomin heim frá Spáni. En ásamt því að vera leikmaður og formaður skautafélags Akureyrar starfar Sigurður einnig fyrir íslenska A-landsliðið í íshokki. Hvert er hlutverk Sigurðs hjá landsliðinu og hvernig gekk erlendis? Ég tók nú bara að mér að aðstoða aðalþjálfarann, var svona aðstoða þjálfari núna og í hérna. Það var svona undakeppni fyrir olimpíuleikana sem farið að var í haust líka, þannig ég fór í þessi tvö verkefni. Hvernig gekk það? Þetta gekk svona ágætlega, við hefum gjarnan vilja hafa staðið okkur betur. Þetta er ofsalega jöfn og erfið keppni en við vorum kannski út af þessum framkvæmdum sem við sjáum hérna í kringum okkur, þá kláraðist tímabilið hjá íslenskum leikmönnum óvinni snemma í ár eða í febrúar. Og margir höfðu þá ekki verið á ísirinn í 6 vikur og fórum á mótið og aðrir er ekkert keppt. Þannig að það var erfiðara, menn voru ekki kannski alveg nógu góðu formi og leikreynslu til þess að fara í þetta mót. En annars ágætt, við duttum allan ekki út. Áætlað er að skautavöllin opna nýju lok ágúst og í íshokki tímabili hefjist í september. Ég kveð að sinni frá skautavöllinu á Akureyri.